aktiivne vihakõne online-kanalis jätab korrakaitsjad tihti külmaks, samas kui päris inimest ähvardab sama jutu korral trahv. Tallinna Ülikooli inimõiguste professor Mart Susi räägib kohe, kuidas erinevad populism ja inimõigused päris ja digimaailmas. 2019. Aastal avaldasin ühes oma raamatutest inimõiguste mittekoherentsuse idee digitaalkeskkonnas. Ära seletetult tähendab see seda, et inimõiguste normid, põhimõtted ja miks ka mitte õiguskaitsevahendid sellisel kujul, nagu me oleme harjunud neid mõistma mitte digitaalses maailmas, teisenevad digitaalkeskkonda liikumisel. Me alati ei tea, milles see teisenemine seisneb, kuid me näeme, et need muutuvad. Seoses sõnavabaduse ning populismiga on põhiküsimus selles, kuidas teha kindlaks, millal lõpeb populism ja algab vihakõne. Tavamaailmas on see otsustus kas kohtutel või miks ka mitte suurtel meediaorganisatsioonidel. Kuid digitaalmaailmas oleme me kõik ajakirjanikud ja meil kõigil on otsustusvabadus, kuid ka vastutus selle üle, mida me online-platformidele postitame. Samas me näeme, et suured meediaorganisatsioonid on avalikkuse ja ka õigusliku surve all hoida digitaalplatvormid puhtana, nii-öelda vihakõnest. See võib kaasa tuua olukorra, kus need mõtted ja ideed, mis tavamaailmas oleksid lubatavad, blokeeritakse digitaalkeskkonnas või vastupidi. Toetudes sõnavabaduse absoluutsuse doktriinile, lubatakse digitaalmaailmas väljendeid, mis tavamaailmas ei läheks mitte. Seega ütleb mittekoherentsuse teooria, kui piir, populismi ja vihakõne vahel tavamaailmas ei ole selge, siis see piir digitaalmaailmas hägustub veelgi.